Hi guys, I'm wearing my own handmade crochet bucket hat. It's a granny square crochet bucket hat. Ginawa ko to para sa aking kaibigan na si Ate Doreen. This is for you, Ate Doreen. Sinuot ko na kasi syempre ang init ng daan. So manlaag na pud tarong adlaw no, ngadto ko sa Rock House Cafe kay magbanding-banding daw lahat ng mga bandista diri sa baybay and musicians and also sa mga vocalists dira and also sa mga vocalists. So mga tatag maslog guys, so see you there. Magwiming-wiming daw may ngadto. Bye guys, nandito na tayo sa Maslog sa The House Rock Cafe na pagmamay-ari nila Ma'am Joy and Sir Gordon. Here we are. Dito na tayo guys, pasok na tayo. Through the Facebook. Dito na ako sa White tuba. It's water. You can't, Hi, Sir Gordon. Hello. Nandito na po tayo sa The Rock House Cafe. Yeah, rock and roll. Yeah, may mag-swimming on ya, guys. Place is really cool here. Sakto kay last spot nagikuha. Uy, igo gid yung adlaw, uy. Nice kayo. Kita ang tulo ka islang to dapit. This is it. This is the House Rock Cafe. Nagtumiyon dyan sa sud mag soroy magkanta-kanta. So mga tuta sa sud guys. So this is the House Rock Cafe guys. I've been here 2 times siguro. So yan, dyan kami mag-jamming later on. Yan sa Legion Ray. Dong! Hi Dong! Lingi sa Dong B. Siya magkuan dira. Mag-operate. Yeah! Happy guys. Kapasok tayo sa bahay ni Ma'am Joy. First time ko kapasok sa bahay ni Ma'am Joy guys. Ano? Si Legion. Og si Kuan. Si Yeda. And si Ma'am Joy. Yeah! Kakarating lang nila madag di Mings, naku, wag na lang talaga, wag na tayo maglukuhan dito. Mango si Kuan, si Madam Crystal. Shot po no? Shot po. Usang kape pa ngayon. Magkape na lang kahaanay ka. Oy, ay ewan ko doon. Nag-iinarte. Charing. Hindi wala. Ayun, si Joy. Yan na si Marlux. Talang, si Minx. Oh, sila pa lang. Sige, Joy. Salkoy. 1, 2, 3. Sige lang nga ngayon. Ako handa award. Kinamos kita. Inya na, pangapa na unya. Magut man na ganun yung niya, ma'am. Wala na na mamurot na. Basta siya dyan na. Mauro siya iyang kanan. Ikaw bulong ba? Bata pa ko lang. Pagkawal yung sitinta. Okay, pausa. Oo na yung mga video. Kita pa. Ayun, ang mga bagay. Halin mga ni si Ana Rose. Halin mga ni si Ana Rose. Si Gigi nagsiandang na mga batch. Mga batch. Sibog, gamay. Sibog, gamay. Yes. What's up? Hindi, pareha na tayo. Hoy, smile na, background.
paradise. Guys, it's so cold. It's so cold here. I'm having so much fun. Hindi na lang kaon. Sa may way laming nga. Aw! Iba dyan ako. Kutob sa na haba-haban lo. Iniwang ko na dyan. Kantsawan man kuno kundi mo kaon. You did diet. Hi Gordy. Hey guys. Did you Very drink? good, very No, good. you don't drink naman dahil no? Just gotta say, thank you so much for all of you coming. Thank you din so Made much, my day. sir. Really have made my day. I miss you all so much. Really? guys, I don't know you guys. Ay, makmak. Macblur. You with the great voice. Yeah. Panis! Original! You're the living legend in bye-bye. Dale. Sir Gordon. Yeah. Nagka-jam lang. Sir Gordon. The living legend here sa Bye-Bye. Original. Yeah. Ate Doreen. 1990s! 90s! Na, grabe. Ako sa kuno siguro. Veteran. Veterans. Veteran. Singer. Dahil sila guy. No. Mag-swimming pa ta. Naman kami sa reaction ni Ming. Yun lang pala yun. O, di ba? Ito pang ako praning. Napadilain. I wanna be I wanna dance with somebody. Toilet somewhere. I wanna be a hero Inside with ba ko, no? somebody. Inside toilet or? Ito na lang. I think I can handle that. Okay. Nga. Sige na nga. Una. Sige na. Una. Ay, natin kay kajibangons ka. Ato na nakasadagat to. Dako kayo. Saka ba? Labog tat. Supot mo na lang. Ikaw, okay? Mau to gamit sa kuno. Ay, video yan, te. Bebe, ito na bebe. Kailangan din. Hindi ka makasama sa board. We don't need no. Wala na to. Learn. Kilawan ha? Ano sa Tuesday, pwede mo na ba? Uy. Sarap. Yun sa kanini mo, uy. Yun sa kanini mo. Hoy, tapos na yung Christmas! Nagsasabi ko siya.
That's the wrap. That's the wrap, everybody. Tapos na kami mag-swimming. Thank you so much, Ma'am Joy, for having us here. Hello, grabe. Oh, nag-enjoy talaga ako. Iyak na ba? Magbabay tayo kay Sir Gordon, guys. Kasi isa siya sa aming top performer for tonight. Sir Gordon, thank you so much for having us here. We're still having so much fun. Yeah, no. Say bye to my It was a vlog. fabulous day, yeah? Fabulous day. Yes, I hope to see you again. I'm a dual And citizen, American. we have this kind of event. So. Yeah, we will. We'll organise it. We'll organise it. So, Of course. And We we're loved having so it. much on this fun. Love Thank you you, too. thank you so much, sir. Huh? Say, hey! Thank you. Bye-bye, guys. Say bye to my vlog. All right. Thank you so much, the House of Rock Cafe. Bye.